Sonidos de animales de la granja. Escucha los sonidos y adivina de qué animal se trata. Es una gallina. Es un cerdito. Es un caballo. Es un gatito. Es un perro. Es una vaca. Es un borrego. ¡Bien hecho! Gracias y hasta la próxima. No olvides suscribirte y darnos like.